Lakini nawashukuru kwa kule kuja kwenu. Ni jambo la kusala kana kwamba mlipoalikwa huku mmetumiza ile hadi na mmehudhuria. Abantu bamingi ekingo kwa na timbo ati kama kwa na watu waliotani kerengo bakwani ni goyane amane ya mangana na linga obo koleli tali monto ko be kitindage okulia ya boko kumbe yao bona bunye kyonguleka na luli tibu atiriyo unless na rai nanche ko morai tinko mo kalio kan karanse kero langwan tengu karanse abantu ba muntu mwanja mwacha asama abira ali mwatu areke mwate ngucha morana amenyo inero uyu timbo atiwa mbochi munde awasto kuligira si twali komo lakini kelinga niba nali yo mukungo yera namuri myake yonsi ngero ngebe lakini natike tugati oyo muntu nabano babutige teruche oyo muntu nabano babutige teruche na tinko bare tekana bata baibuli bole inwe amoko nyanja ndiko muyi mbunche weyo mano yino na chawo biyo na matuka ya tigalete mwanje kwa nini tinko sokia sawa sini